Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini insya-Allah kita akan belajar perkara yang paling penting dalam Islam dalam rangka mengenal siapa itu Allah, yang dipanggil dengan ma'rifatullah. Ustaz katakan bahawa mengenal Allah ini perkara yang paling penting dalam Islam. Karena ia termasuk ke dalam subjek akidah Islamiyah. Dan akidah pula banyak cabangnya. Sebagaimana dalam rukun iman yang 6. Iman pada Allah, pada malaikat, pada rasul, pada kitab, hari kiamat dan takdir. Namun dari seluruh rukun iman tersebut, iman yang paling utama adalah iman kepada Allah. Iman kepada Allah yang paling utama pula adalah mentauhidkan Allah. Dan kita tidak akan mungkin dapat mengenal Allah kalau tidak mengetahui nama-nama dan sifat-sifat Allah. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut mempelajari sifat-sifat Allah bukan perkara kecil, bukan perkara ringan, bukan perkara enteng. Sebab yang kita ingin kenali adalah Allah, yang bukan hanya mencipta kita, juga mencipta semua makhluk, bulan, bintang, langit, bumi. Malah bukan hanya mencipta, Allah pula lah yang supply segala hajat dan keperluan kita. Oleh sebab itu sangat aib dan tercela andai kata manusia yang tahu dirinya dicipta, apa yang dia makan, dia minum, dia pakai, oksigen yang dia hirup, sehingga boleh bernafas dengan lega, semuanya pemberian dan anugerah ilahi. Kalau tak kenal mak bapak saja rasanya tidak wajar, padahal mak bapak bukan pencipta sebenar. Mak bapak hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Juga bukan mak bapak yang beri kita makan, minum, pakaian, pendidikan. Tak. Mereka hanya penyalur saja. Sedangkan pencipta hakiki, pemberi segala keperluan dan hajat kita yang sebenar adalah Allah. Lalu Allah kita tak kenal. Itu sebabnya kata ulama akidah membuat satu untaian kata yang cukup popular, awwaluddin ma'rifatullah.
awal-awal agama mengenal Allah. Sifat-sifat Allah pula terbagi dua pada garis besarnya. Ada subutiyah, ada pula salbiyah. Subutiyah sifat kesempurnaan, seperti Allah Maha Pencipta, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mengetahui. Subutiyah. Termasuk Allah Maha Hidup, Allah mengurus makhluk terus-menerus. Itu subutiyah. Satu lagi namanya salbiyah, iaitu kita nafikan dari Allah segala sifat kekurangan. Allah tidak zalim, Allah tidak lemah, Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Contoh, subutiyah pula terbagi dua. Ada subutiyah zatiyah, ada subutiyah fi'liyah. Sifat kesempurnaan pula terbagi dua. Ada sifat kesempurnaan itu senantiasa ada pada zat Allah, tak pernah lekang, tak pernah berpisah. Seperti Allah Maha Hidup, seperti Allah Maha Mendengar, seperti Allah Maha Berkata-kata. Ada pula subutiyah yang ada kaitannya dengan kehendak Allah. Allah pemberi rezeki. Walaupun Allah itu pemberi rezeki, tapi dia beri rezeki kepada siapa yang dia kehendaki. Termasuk hidayah. Walaupun itu sifat kesempurnaan subutiyah, Allah pemberi hidayah. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala beri hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Allah berkehendak untuk memberi hidayah. Nah, bertitik tolak daripada dua subutiyah inilah, nama yang paling utama adalah Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Ini pelajaran kita pada hari ini. Sehingga apabila dua nama ini kita sebut, kita panggil, kita seru, seolah-olah kita telah menyeru semua nama Allah, semua sifat Allah. Ingin tahu? Dengar ceramah pada pagi ini. Lebih kurang 55 minit akan datang, kita akan ulas sekitar dua nama ini. Luar biasa. Dan barangkali inilah rahasianya. Wallahu a'lam. Mengapa dua nama Allah ini Allah letakkan di dalam penghulu semua ayat. Masih ingat? Apa itu penghulu semua ayat? Ayatul Kursi. Disebut Al-Hayyu Al-Qayyum di dalam Ayatul Kursi. Itu sebabnya Ayatul Kursi powerful. Bila kita baca, syaitan tak boleh dekat. Bila kita baca setelah salat fardu yang 5, tidak ada penghalang untuk masuk syurga kecuali mati. Mengapa begitu hebat fadilat dan keistimewaan Ayatul Kursi? Karena di dalamnya ada nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Okey, kita mula kaji. Minta maaf. Bismillah. Dalil-dalil nama Allah Al-Hayyu. Ini dia awal Ayatul Kursi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Hingga akhir. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Hidup, lagi terus menerus mengurus makhluknya, tidak mengantuk dan tidak tidur. Kita dah bahas dengan panjang lebar dalam salah satu topik, kalau tidak salah minggu yang lalu, tafsir Ayatul Kursi. Kita juga telah bahas dalam Akidah Jilid 1 di bawah topik Tauhid dan Ayatul Kursi. Dan kita telah jelaskan ada dua definisi Allah berdasarkan Ayatul Kursi. Tak perlu kita ulang balik. Itu sebabnya kalau Allah itu definisinya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yakni Allah. Ini di antara sebab utama mengapa orang kafir non-Muslim tidak layak menggunakan kalimat Allah. Di bawah salib diletak nama Allah. Barangkali kalau perkara itu dibenarkan tidak mustahil, mereka akan letakkan nama Allah di bahagian perut berhala yang mereka sembah. Akhirnya mereka letakkan Allah itu sebagai tato di kaki. No. Kita tak setuju. Orang kafir menggunakan perkataan Allah untuk Tuhan mereka. Padahal mereka percaya Tuhan ada anak. Tidak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah satu lagi ayat. Wa anatil wujulil hayyil qayyum. Wa qad khaba man hamala zulma. Dan tunduklah semua muka dengan merendah diri kepada Tuhan yang Maha Kekal, lagi senantiasa mengurus makhluknya. Semua muka tunduk kepadanya. Hatta mereka mempertuhankan malaikat. Malaikat pun tunduk kepada Allah. Hatta mereka mempertuhankan Isa. Isa tunduk kepada Allah. Uzair tunduk pada Allah. Apatah lagi Tuhan yang dibuat dari batu. Dan sesungguhnya telah merugilah orang-orang yang melakukan kezaliman. Kezaliman di sini dengan maksud syirik. Dulu Ustaz pernah sebut, berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim, az-zulmu salasa. Zalim itu ada 3. Zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu syirik. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, yaitu dosa-dosa besar selain syirik. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya, tak mau campur, yaitu kezaliman insan kepada insan lain.
Ya, sebagai tambahan. Sekarang kita berpindah setelah mengetahui adanya dalil sungguh banyak dalam Al-Quran tentang Al-Hayyu, nama Allah. Kita masih ingat barangkali pelajaran terakhir kita dalam bab akidah, kaedah nama-nama Allah. Dalam pelajaran akidah Ahad yang lalu, kita dah sebut salah satu kaedah mempelajari nama-nama Allah. Semua nama Allah adalah tauqifiyah, iaitu terhenti sebagaimana yang Allah sebut dan Rasul sebut. Tak boleh kita reka-reka sendiri. Nah, sekarang kita ingin tahu makna Al-Hayyu. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, nama Allah Al-Hayyu, Maha Hidup. Maksudnya Allah mempunyai kehidupan yang sempurna. Di dalam namanya Al-Hayyu tercakup semua sifat zatiyah. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Al-Hayyu adalah subutiyah. Allah itu maha hidup dan hidupnya maha sempurna. Dia hidup tidak berdasarkan kehendaknya. Senantiasa itu disebut, dipanggil dengan subutiyah zatiyah. Di dalam sifat Allah hidup yang tersirat di dalam nama Allah Al-Hayyu, Maha Hidup. Di dalam sifat hidup itu tersirat di dalamnya Al-Ilmu. Allah Maha mengetahui. Al-Izzatu, Allah Maha perkasa, gagah perkasa. Al-Qudratu, Allah berkuasa. Al-Iradatu, Allah berkehendak. Al-Izmatu, keagungan. Al-Kibriya'u, kebesaran. Semua itu tersirat di dalam sifat Allah Al-Hayyu atau Al-Hayat. Ustaz tak pernah sebutkan. Kalau disebut saja Ya Hayyu, Ya Allah, yang Maha Hidup, seolah-olah tersirat di dalamnya Ya Alim, Ya Sami', Ya Basir, Ya Azim, Ya Qadir, Ya Murid, segala-galanya. Bila ditanya mengapa, jawabnya mudah saja. Ustaz buat contoh Ustaz dulu. Ustaz boleh melihat, Ustaz boleh bercakap, Ustaz boleh mendengar, Ustaz boleh bergerak, Ustaz boleh makan, Ustaz boleh minum, Ustaz boleh berjalan, Ustaz boleh mengambil sesuatu. Ada kaitan tak semua perbuatan itu karena Ustaz masih hidup? Kalau nyawa Ustaz dia cabut, Ustaz mati, mulut tak rosak, tapi sudah tidak boleh bercakap lagi. Mata tak rosak, tapi tak boleh melihat lagi. Telinga tak boleh mendengar, walaupun telinga tak rosak. Tangan tak boleh bergerak, kaki tak boleh berjalan. Ke semua sifat-sifat kesempurnaan tersebut tidak akan function, tak akan wujud kalau tidak ada kehidupan. Itu sebabnya jenazah bila dah mati, dibandingkan dikafankan, disalatkan jenazahnya ke kuburan,
Jenazah jalan sendiri ke atau diusung? Mengapa diusung? Karena mati. Tidak memberi kepahaman kepada anak-anak. Kalau tanya, jawab macam itu. Mudah difahami. Oleh sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala disebut, kalau dipanggil dengan Ya Hayyu, seolah-olah semua sifat-sifat kesempurnaan zatiyah. Allah Maha mendengar, Allah Maha agung, Allah Maha berkuasa, Allah Maha pencipta. Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Tersirat di dalam nama Allah Al-Hayyu. Nanti kita akan bahas pula bagaimana dengan Al-Qayyum, Pak Ustaz. Tunggu sebentar lagi. Itu pula ada kaitannya dengan subutiyah fi'liyah. Mengurus itu ada kaitannya dengan kehendak. Tersirat di dalamnya Allah yang Maha Pencipta. Allah yang Maha Pemberi rezeki, Allah yang Maha Pemberi hidayah. Sebab semuanya itu berkaitan dengan kehendak. Nah, kalau kita baca Ya Qayyum pula, seolah-olah semua sifat-sifat subutiyah fi'liyah tercakup di dalam Al-Qayyum. Itu sebabnya doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling selalu mengawalinya dengan bertawassul dua nama Allah ini, Ya Hayyu Ya Qayyum. Lebih-lebih lagi apabila kita sedang risau, sedih, gundah, takut, tension. Kata Nabi, ucap selalu, Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith. Wahai Allah yang Maha Hidup, lagi Maha mengurus makhluk terus-menerus. Dengan berkat rahmat-Mu, aku mohon dilindungi dari segala malapetaka. Ulang beberapa kali, insya-Allah sedihmu, rongsingmu, bimbangmu, takutmu akan hilang dengan sendirinya. Itu namanya tawassul dengan nama-nama Allah. Okey, kita teruskan. Ciri-ciri kehidupan Allah. Kita hidup, Allah juga hidup. Boleh. Sama dari sebutan, sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Itu maksudnya, ciri-ciri kehidupan Allah, kehidupan yang sempurna di sisi Allah mempunyai ciri-ciri tertentu yang tidak terdapat di dalam kehidupan yang terdapat pada sisi selainnya. Hidup di sisi kita tak sama dengan hidup di sisi Allah. Binatang juga hidup. Jin juga hidup. Malaikat juga hidup. Segala-galanya. Tapi kehidupan yang ada pada makhluk akan berakhir dengan kematian. Begitu juga kehidupan makhluk bermula dari tiada. Okey. Ciri-ciri yang pertama, kehidupannya sempurna pada kewujudannya. Wujudnya sifat Al-Hayyu itu atau hayat itu senantiasa ada pada sisi Allah. Sempurna pada zamannya. Kehidupan di sisi Allah tidak terhad dengan masa. Dia Allah Maha Hidup yang tiada batasan pada permulaannya dan tiada batasan pada akhirnya. Tidak bermula, tidak berakhir. Itu dalam bahasa kita. Yang kedua, kehidupan Allah tidak diawali dengan ketiadaan dan tidak pula berakhir dengan kebinasaan. Malah kehidupannya bersifat kekal abadi selama-lamanya. Beza dengan kita. Kita dulu tak ada. Lalu dilahirkan oleh ibu sebagai penyebab. Barulah namanya ada dan hidup. Setelah sekian lama kita berada di bumi, di dunia, kita akan mati.
mana kehidupan kita akan berakhir. Yang ketiga, kehidupannya sangat sempurna sehingga tidak pernah sekalipun ditimpa rasa mengantuk dan tidur. Tidak ngantuk, tidak tidur. Tidak pula ditimpa oleh kekurangan, kelemahan, lupa, lalai, lemah, kematian dalam rupa apapun juga. Ingat balik tafsir Ayatul Kursi. Al-Hayyu, Allah Maha Hidup, lawan hidup adalah mati. Maknanya Allah tidak mati. Mati pula terbagi dua. Mati sebenarnya roh dicabut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mati kedua, mati sementara, iaitu tidur. Nah, Allah nak menjelaskan sifat Al-Hayyu atau sifat hayat yang tersirat di dalam Al-Hayyu. Jangankan tidak mati sebenar, mati sementara pun tidak tidur. Jangankan mati sementara tidur, ngantuk pun mukaddimah tidur tidak menimpa Allah Azza wa Jalla. Begitu kita memahami. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, kalau ingin mendapat fadilat atau kelebihan Ayatul Kursi, masih ingat? Bukan sekedar baca, tapi fahami makna. Ustaz pernah sebut, dalam Ayatul Kursi ada 10 poin. Sejak dari Allahu la ilaha illahu sampai wa huwal aliyul azim, ada 10 poin. Semua 10 poin ini menyangkut persoalan akidah. Ustaz tidak ulang di sini. Kalau masih belum paham, sila baca buku Ustaz, 3 buku. Akidah jilid 1 pada topik Tauhid dan Ayatul Kursi. Akidah kitab Ustaz ke arah memahami Al-Quran jilid 1, pelajaran 17. Dan satu lagi, baca kitab Ustaz Tafsir Al-Furqan juz 2. Di situ akan kita dapati tafsir ayat 255. Kalau tidak juz 2, juz 3. Juz 2 rasanya. Juz 2. Semuanya membahas tentang Ayatul Kursi. Yang keempat, kehidupan Allah yang sempurna dengan kekuasaan. Bukan saja hidup, tapi kuasa. Berkuasa. Mampu melaksanakan kehendaknya dalam semua masa dan keadaan. Beza dengan manusia. Kehidupan Allah itu yang sempurna dengan kekuasaannya. Mampu melaksanakan kehendaknya apa yang dia kehendaki. Beza dengan manusia. Manusia berkuasa macam mana pun, belum mati lagi sudah tidak ada kuasa. Karena tidak mendapat keyakinan rakyatnya. Belum mati lagi. Apalagi bila dah masuk penjara. Dah tak ada nilai. Manusia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehidupannya sangat sempurna dan dia berkuasa. Beza tak dengan kekuasaan yang ada pada manusia? Belum mati lagi, kadang-kadang kuasa sudah ditarik oleh Allah. Na'udzubillah min dzalik. Sebabnya jadi manusia jangan sombong. Sedang kaya jangan sombong. Sedang berkuasa jangan sombong. Sebab yang memberi kuasa pada kita
adalah Allah. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah mendatangkan kekuasaan kepada siapa yang Dia kehendaki. Allah muliakan siapa yang Dia kehendaki. Dan Allah rendahkan, hina siapa yang Dia kehendaki. Dia. Bila kita faham ayat itu, terasa diri ini sangat kerdil. Walaupun banyak harta, walaupun pangkat tinggi. Betul tak kematian boleh datang anytime? Nah, kehebatan Al-Hayyu. Nama Allah Al-Hayyu, Maha Hidup, terdapat di dalam sifatnya hayat. Ini juga termasuk dalam kaedah mempelajari nama Allah, yaitu dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Nama Allah As-Sami, terdapat di dalamnya sifat sama'. Nama Allah Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, terdapat di dalamnya sifat kalam. Di dalam nama Allah Al-Hayyu, terdapat di dalamnya sifat hayat. Itu sebabnya kita berani mengatakan, kalau nama Allah ada 99, maknanya di situ saja ada berapa nama Allah? 99 pula lah. Sebab mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu Allah tidak memiliki sifat yang tersirat di dalam nama tersebut. Contoh, kalau Allah menamakan Dia Maha Hidup, mustahil Dia mati. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami, Maha mendengar, mustahil Dia peka. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha melihat, mustahil Allah itu buta. Lalu timbul pertanyaan, kalau Al-Asma'ul Husna yang wajib kita ketahui 99, di situ saja ada 99 sifat Allah, mengapa percaya hanya 20 sifat? Bila kita percaya yakini 20 sifat Allah, kemana 79 sifat lagi kita buang? Padahal syarat untuk masuk syurga mesti 99 nama Allah kita kuasai. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. 99 nama Allah. Kita baru nama Allah yang ke berapa ini? 3 dan 4 kalau tak salah. 5 dan 6. Al-Hayyu 5, Al-Qayyum 6. Okey, kita sedang memperkatakan tentang kehebatan nama Allah Al-Hayyu. Di dalam nama Al-Hayyu terhimpun di dalamnya segala sifat Allah yang subutiyah, zatiyah. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Sifat-sifat kesempurnaan lainnya sangat tergantung di dalam sifat Al-Hayyu. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui. Ustaz ada ilmu lah sedikit. Bila Ustaz mati, ilmu berakhir. Itu sebabnya sebelum mati, sampai-sampai. Karena lidah masih function. Sebelum mati, ilmu nukilkan dalam bentuk buku. Sebab bila dah mati, dah tak boleh bergerak lagi. Itu sebabnya Ustaz selalu katakan pada anak-anak
Jangan bosan mendengar nasihat papa. Selagi papa boleh bercakap. Ada masanya papa tak boleh bercakap lagi. Pada grup family, Ustaz cakap, anak-anak jangan bosan baca tulisan papa. Sebab ada masanya papa sudah tidak boleh WhatsApp lagi. Karena sedang ada dalam kubur. Mereka faham. Sebab hidup di dalamnya segala-galanya. Sifat subutiyah zatiyah. Itu sebabnya sebenarnya Ustaz dijanjikan oleh printing buku wasiat itu siap 2 hari yang lalu. Tapi karena ada sedikit masalah, insya-Allah pada minggu ini akan selesai. Yang Ustaz namakan buku wasiat. Sebab Ustaz terbayang untuk family dulu. Bila dah mati, kita sudah tak boleh bercakap lagi. Lalu kita tulis dalam bentuk 50 wasiat. Untuk anak cucu selagi ayah masih hidup dan setelah ayah mati. 50 wasiat. Dengan harapan mudah-mudahan setelah kita mati pun anak-anak masih lagi baca wasiat kita. Itulah wasiat. Dan mudah-mudahan juga boleh dimanfaatkan oleh jamaah Uday. Sebab semuanya wasiat itu adalah wasiat agama. Yang dengan memiliki wasiat tersebut satu demi satu, besar kemungkinan anak kita akan jadi anak yang saleh dan salihah. Walaupun kita sudah tak boleh bercakap lagi, berada di dalam kubur. Tapi seolah-olah kita terus berpesan agar mereka patuh dengan wasiat-wasiat tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam hal ini sama seperti sifat as-sam'u mendengar, al-basaru melihat, al-ilmu mengetahui, al-kalam berkata-kata dan seluruh sifat sempurna lainnya. Okey. Kita padakan sampai di situ nama Allah Al-Hayyu. Sekarang kita sambung dengan Al-Qayyum yang Maha mengurus. Nah, dalilnya dari ayat yang sama, bahagian awal ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Juga ayat yang kedua, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum. Wa qad khaba man hamala zulma. Karena maknanya sama, Ustaz terus saja kepada makna Al-Qayyum. Lihat muka surat 128. 128. Menurut bahasa, perkataan Al-Qayyum diambil dari lafaz Al-Qiyam. Apa makna Qiyam? Bangkit, bangun, berdiri. Itu sebabnya ada istilah Qiyamul Lail. Itu sebabnya ada istilah Qiyamat. Kita bangkit dari kubur. Qiyamul Lail, bangkit malam untuk tahajud, witir, dan lain-lain. Itu makna asal dari Al-Qayyum, iaitu Qiyam. Sedangkan Al-Qayyum pula adalah sirah mubalaghah, iaitu bentuk yang menyatakan bersangat-sangatan, berlebih-lebihan, dengan wazan fa'ul. Sifat yang terdapat di dalam nama Allah Al-Qayyum ini ialah qiyamuhu binafsi. Kalau Al-Hayyu tadi sifat yang ada di dalamnya hayat, Al-Qayyum pula membawa makna qiyamuhu binafsi,
berdiri dengan sendirinya. Itu terjemahan klasik. Mungkin anak zaman moden ini tidak faham dengan Allah berdiri dengan sendirinya. Oleh sebab itu, makna yang barangkali sesuai dengan cara berfikir mereka hari ini, kita katakan itulah sebabnya ia selalu diterjemahkan pada zaman silam dengan berdiri dengan sendirinya. Hanya saja agar mudah difahami oleh anak muda zaman sekarang, maka Al-Qayyum dapat juga diartikan dengan Allah Maha mengurus makhluknya terus menerus tanpa henti. Al-Qayyum maknanya Allah mengurus makhluknya terus menerus tanpa henti. Yes, itu barangkali lebih mudah untuk difahami. Ciri-ciri qayyum Allah. Qayyumiyah, iaitu berdirinya Allah dengan sendirinya, Allah mengurus makhluk terus-menerus, mempunyai beberapa ciri tersendiri. Pertama, Allah mampu mengurus makhluknya dengan sendirinya secara mutlak, sejak azali dan untuk selama-lamanya. Allah mencipta langit, Allah mencipta bumi, Allah mencipta malaikat, Allah mencipta jin. Allah tidak memerlukan. Allah tidak berhajat kepada pembantu. Dia tidak berhajat atau tidak memerlukan kepada sesiapa pun. Ini menunjukkan betapa sempurnanya kuasa Allah. Seseorang yang memerintah sebagai presiden, kalau di Indonesia, dia tidak berkuasa terhadap rakyatnya secara keseluruhan. Seperti di Indonesia ada presiden, dia perlu kepada governor. Orang sana sebut gubernur. Lebih daripada 30. Mungkin sekarang 35 atau 40. Orang yang berkuasa pada setiap provinsi. Kalau di Malaysia ni wilayah, ada MB. MB pun yang menguasai daerah, governor yang menguasai provinsinya, dia mesti ada bawahan lagi yang namanya, kalau di Malaysia barangkali DO. Pada ADO, ada lagi bawah, namanya kepala desa atau ketua kampung. Begitulah. Karena manusia berkuasa macam manapun, dia perlu kepada pembantu. Allah tidak. Ini makna yang tersirat di dalam Al-Qayyum. Dia berdiri dengan sendirinya. Allah mengurus segala makhluknya, apakah di langit atau di bumi. Semuanya tidak akan wujud dan baik kecuali dengan taufiknya. Semua makhluk faqirah. Semua makhluk faqirah. Faqir maknanya berhajat, memerlukan kepadanya. Sehingga arash dan hamalatul arash, malaikat pengangkat arash, tidak akan wujud dan tidak akan mampu mengangkat tanpa izinnya. Sedangkan dia pula tidak berhajat kepada sesiapa pun. Adapun Allah Subhanahu wa taala yang bersemayam di atas arasy-Nya. Arasy-Nya pula dipikul oleh 8 malaikat yang bernama Hamalatul Arsh. Setiap satu malaikat Hamalatul Arsh dari telinganya sampai ke hujung bahu 700 tahun perjalanan. Ini baru sebelah.
Cuma sebelah lagi. Bagaimana besarnya malaikat tersebut, Hamalatul Arsh, setiap satu. Macam mana pula perlu 8? Ini bukan bermakna Allah memerlukan kepada malaikat Hamalatul Arsh untuk memikulnya. Dia memberi satu gambaran betapa agung hebatnya Allah. Betapa besarnya Allah. Tak dapat kita bayangkan. Tak dapat bayangkan. Itu sebabnya di dalam satu riwayat, setelah Allah mencipta arasy-Nya, Allah cipta malaikat-malaikat pengangkat arasy. Lalu Allah suruh, malaikat hamalatul arasy, angkat olehmu arasy-Ku. Apa jawab para malaikat hamalatul arasy? Ya Rabb, manalah kami mampu mengangkat arasy yang di atasnya berada keagungan-Mu, kebesaran-Mu. Allah kata, justru itu aku cipta kamu. Lalu Allah kata, baca olehmu la haula wala quwata illa billah. Yang artinya tidak ada daya tidak ada daya kami, tidak ada kekuatan kami kecuali dengan izin Engkau ya Allah. Imam Ibnul Qayyim di dalam kitabnya Al-Wabil yang menceritakan 100 faedah zikir menyebut riwayat tersebut. Itu sebabnya kata beliau, apabila kita ingin mendapat tenaga rohani dan jasmani, banyak-banyaklah menyebut hauqalah. Hauqalah ini satu istilah untuk la haula wala quwata illa billah. Jadi zikrullah bukan hanya dapat menguatkan rohani kita, tapi juga jasmani. Itu di antara dalilnya. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, la haula wala quwata illa billah dapat menyembuh 100 macam penyakit. Jangan anggap enteng la haula wala quwata illa billah. Nabi menyebut la haula wala quwata illa billah dapat menyembuh 100 macam penyakit, dan penyakit yang paling ringan dari 100 itu yang dapat disembuh oleh la haula wala quwata illa billah ialah penyakit gundah dan sedih. Rongsing. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu gundah, rongsing, baca ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Atau banyak-banyak la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Okey, kita teruskan. Dia mengurus segala-galanya, apakah makhluk atas atau makhluk bawah. Segala makhluk yang terdapat di antara keduanya. Makhluk atas para malaikat, makhluk bawah manusia, binatang, jin, segala-galanya, dan apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Semua Allah yang mengurus. Menghidupkan mereka, mematikan mereka. Memperjalankan bulan, bintang, matahari sehingga tidak berbenturan, accident antara satu bintang dengan bintang yang lain. Semua Allah yang mengurus. Bukan mengurus satu negara. Kita bila jadi PM, bila kita jadi presiden, dah mula sombong. Ustaz tidak kata semua orang macam itu. Baru sikit dah sombong. Ingat Al-Qayyum. Itu sebabnya pada pelajaran yang akan datang, kita ikuti dengan nama Allah Al-Malik. Allah yang memiliki segala-galanya. Malik juga maknanya raja.
Raja segala-galanya adalah Allah. Malah dia adalah raja dari semua raja-raja. Yang keempat, di dalam nama Allah Al-Qayyum tersimpul di dalamnya segala sifat subutiyah fi'liyah. Nah, ini dia yang Ustaz sebut. Kalau Al-Hayyu terdapat di dalamnya semua sifat subutiyah zatiyah, di dalam nama Allah Al-Qayyum terdapat pula subutiyah fi'liyah, yang antara lain al-khalq, penciptaan, al-in'am, memberi nikmat, al-rizq, memberi rezeki, al-ihya, menghidupkan, al-imatah, mematikan. Semuanya itu tersirat di dalam Al-Qayyum. Itu sebabnya tadi Ustaz ada sebut, kata Imam Ibn Al-Qayyim, bila kita sebut dua nama Allah ini, seolah-olah kita sebut semua sifat-sifat subutiyah Allah. Bila kita sebut Ya Hayyu Ya Qayyum, seolah-olah kita dah sebut 99 nama Allah di dalamnya. Dua nama Allah. Nah, jika bergandengan, macam mana jika dua nama Allah yang istimewa ini bergandengan? Kalaulah satu saja dah begitu hebat, macam mana bila bergandengan? Ini dia. Dua nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum selalu disebut oleh Allah di dalam Al-Quran dan di dalam hadis secara bergandengan. Di bawah ini akan disebut beberapa contoh. Umpamanya Ayatul Kursi. Kita dah baca tadi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang kedua, hadis Nabi. Apa kata Nabi? Man qala astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ghufira lahu wa in kana farra minaz zuhuf. Barang siapa membaca aku mohon ampun kepada Allah yang Maha Agung, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Hidup lagi mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Setelah kita sebut Al-Hayyu Al-Qayyum, lalu kita memohon, aku bertobat kepadanya. Lalu apa kata Allah? Niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosanya, walaupun dia pernah lari dari medan peperangan. Begitu hebatnya nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Jika berhimpun kedua-dua nama Allah tersebut, yakni Al-Hayyu dan Al-Qayyum, maka bermakna berhimpunlah segala sifat kesempurnaan. Ini dia penjelasannya. Al-Hayyu tersimpul di dalamnya segala sifat subutiyah zatiyah yang Ustaz sebutkan tadi. Mendengar, berkata-kata, melihat. Sedangkan nama Al-Qayyum pula terhimpun di dalamnya segala sifat subutiyah fi'liyah. Memberi rezeki, memberi hidayah, memberi nikmat, mencipta, menghidupkan, mematikan. Kedua-dua nama Allah ini terdapat di dalam ayat yang sangat istimewa, sehingga disebut oleh Nabi sebagai Sayyidatu Ayil Quran, penghulu ayat-ayat Quran, iaitu Ayatul Kursi. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Itu sebabnya Ayatul Kursi powerful, sangat hebat. Bila dibaca, syaitan akan lari. Bila dibaca sebelum tidur, kita tidak akan diganggu oleh syaitan semasa kita tidur sehingga kita bangun. Dan atas dasar itu pula lah para ulama memasukkan dua nama Allah ke dalam Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang agung. Itu sebabnya Rasulullah bersabda, bagus doa ini untuk kita hafal. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd. La ilaha illa anta wahdak, la syarika lak. Al-Mannan ya badi'as samawati wal ard, ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka. Sambung. Inni as'aluka. Minta jodoh ke, minta rezeki ke,
minta anak ke, minta cucu ke, minta supaya rumah tangga anak harmoni senantiasa. Minta setelah itu, inni as'aluka husnul khatimah ke, mati dalam keadaan baik. Itu letak pada tempat titik-titik itu. Yang artinya, wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu, sesungguhnya bagimu segala pujian. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau, yang memberi nikmat, wahai yang Maha Pencipta langit dan bumi tanpa contoh sebelumnya. Wahai yang Maha Agung lagi Maha Mulia, wahai yang Maha Hidup lagi Maha mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Aku memohon kepadamu. Itu makna inni as'aluka, aku mohon padamu. Nah, titik-titik ini sebutlah. Walaupun dalam bahasa kita. Kalau dalam salat, sebut dalam hati. Ingin anak ke, ingin cucu ke, ingin sembuh dari penyakit ke, ingin, sebut setelah itu. Tapi awali dengan tawassul, memuji-muji Allah sebelumnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi memberi komen terhadap hadis di atas atau doa di atas? Kepada sahabat yang membaca doa tersebut, laqad sa'altallaha bismil a'zam alladzi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Apa kata Nabi pada umatnya, pada kita? Sesungguhnya engkau bila berdoa dengan doa di atas, itu bermakna engkau telah memohon kepada Allah dengan nama-namanya yang agung, yang jika dia dipohon dengan nama-nama itu, niscaya doamu dikabulkannya. Dan jika dia diminta dengan nama itu, minta sesuatu, niscaya permintaanmu diberikan. Hadis sahih riwayat Imam An-Nasa'i. Doa-doa macam ini yang kita patut sebut dalam kehidupan kita sehari-hari. Doa. Doa yang ada hujah dan dalilnya dan ada jaminan akan dikabulkan oleh Allah. Sebab yang cakap ini bukan manusia biasa, tapi manusia maksum, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dalam masa lebih kurang 5 minit ini kita akan akhiri dengan kesan positif bila kita beriman pada dua nama tadi, Al-Hayyu Al-Qayyum. Apa dia resultnya, natijahnya, hasilnya, kesannya pada diri orang yang beriman pada dua nama Allah tadi? Okey. Dua nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum akan memberi kesan positif pada diri orang yang beriman kepada kedua-duanya dengan iman yang betul. Sebagaimana kita telah jelaskan tadi. Pertama, ada dua saja kesannya. Yang pertama, dia akan menjadi orang yang punya sifat tawakalnya yang tinggi kepada Allah. Serah dirinya pada Allah sangat tinggi. Sebab tempat dia serahkan dirinya itu Maha Hidup yang tidak akan mati, mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Lalu diserahkannya dirinya kepada Allah yang Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Dia akan menyerahkan dirinya hanya kepada Allah secara zahir dan batin, dalam apa yang diharapkannya atau dalam perkara yang dia takuti. Sama ada kita ingin sesuatu yang dia boleh bagi, atau bila kita ingin agar dia hindarkan daripada malapetaka, dia boleh.
Oleh sebab itu apabila kita minta supaya Allah jauhkan kita daripada wabak penyakit COVID-19, sebut doa tadi. Ini doa ini. Allahumma inni as'aluka bi annakal hamd. Ada ya hayyu ya qayyum. Inni as'aluka, aku mohon padamu ya Allah, kiranya engkau lindungilah aku dan ahli keluargaku daripada wabak pandemik COVID-19. Boleh. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Lihat surat Al-Furqan ayat 58. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wasabbih bihamdi. Bertawakallah kepada Allah yang hidup kekal, yang tidak mati. Maka bertasbihlah dengan memujinya. Tasbih. Banyak-banyak menyebut subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Tolong ulangi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang zikir ini. Kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Dua ungkapan sangat ringan disebut oleh lidah, sangat berat dalam timbangan amal baik di padang mahsyar. Dan dua ungkapan itu sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Apa dia dua ungkapan itu? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Ulang banyak-banyak. Tak rugi. Sedang menyapu rumah, sedang gosok pakaian, sedang buaikan anak, tidurkan anak cucu, sedang memasak, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Dan tidak mustahil, insya-Allah masakannya makin sedap, makin enak. Tidak mustahil. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ringan disebut lidah, tapi berat dalam timbangan amal baik. Dan dua kalimat itu sangat disukai oleh Allah. Yang kedua, yang terakhir, kesan. Coba cek dalam diri kita. Dua kesan ini ada atau tidak? Kalau ada, bagus, teruskan. Dia adalah kesan positif dari memahami makna nama Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Yang kedua, dia akan selalu menggunakan dua nama Allah tersebut ketika berdoa. Ini yang Ustaz katakan tadi. Ini namanya tawasul dengan nama-nama Allah. Termasuk salah satu tawasul yang dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah sangat suka bila dua nama ini disebut. Doa yang diawali dengan menyebut dua nama tersebut akan segera diperkenankan oleh Allah. Yaitu, tolong ulang, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Wahai Allah yang maha hidup lagi maha mengurus makhluk terus menerus tanpa henti, dengan rahmatmu aku mohon perlindungan atau pertolongan. Aku mohon pertolongan. Nah, kalau kami pula gunakan non pengganti huruf A. Birahmatika astaghith, itu kalau aku atau saya
Tapi bila kita maksudkan agar diaminkan atau dengan niat juga Allah lindungi anak cucu ibu bapa keluarga kita, birahmatika nastaghith. Itu saja. Ganti saja alif itu dengan nun. Itu saja. Ya Hayyu tetap, Ya Qayyum tetap, birahmatika tetap, nastaghith. Ganti bagi astaghith. Hadirin dan hadirat, doa ini sangat berguna jika memohon agar dihindarkan daripada rasa sedih dan gundah. Mari kita tutup dengan membaca doa tadi. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdak la syarika lak al-mannan ya badi'as samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami memohon kepadamu, sesungguhnya bagimu segala pujian, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau, yang memberi nikmat, wahai yang maha pencipta langit dan bumi tanpa contoh sebelumnya. Wahai yang maha agung, lagi maha mulia, wahai yang maha hidup, lagi maha mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Kami memohon kepadamu agar Engkau beri kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika nastaghith. Wahai Allah yang maha hidup, lagi mengurus makhluk terus-menerus, dengan berkat rahmat-Mu, kami mohon dilindungi dari segala bentuk malapetaka, khasnya daripada wabak COVID-19. Angkatkanlah COVID-19 daripada kami, dari negara kami, khasnya dari keluarga kami, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.